Onottún añára Rohingya community re, añára Rohingya koumore, añárar video saá de ítarare kessú hoibár asé né onottún, táile meérbani gorí hoón na. Añárar Rohingya bái ain, bóin ain, beggúnore hoitó saidde, zar mehénnot gorí ze muúmikká zo, mane ar zone tulé de uggúa video re, ganare, mane éilla copy gorí, gorón nan gom no, goillé hono kessú ódo no, ekká feeling no aiyó, buijjó né? Saité gom no lage, fúnte gom no lage. Toi yíanolla bóli ore, hailla aññí uggúa tuáñre mesal dahái ekké soóya. Ede ibá deikkó né, e channel ibá ya. Ji. Channel ibá ye, ji. Hailla uggúa video tuillé, toi añáttu ibáre mane promote gorá toi beggín gom laiggé. Toi aññí ibáre last ottu saidde video r ziyán niki Faizan Arkan logo asé, logo re ibá ye arekkán logo diyóre sibiyóre añáre ekkán bon gorí félaiye. Toi aññí ibáre hoóidde, tuñí añár video re tuilló de yían aññí honó tuáñre kessú hoibár nái. Toi mogor tuñí añár logo óddo añára areggúa logo diyó hoódde yían, yían mane YouTube or kanunor hélaf óiye. Toi ji. Aññí tuáñre, tuñí honó añáttu ejazot no lo, aññí tuáñre ejazot no di. Ta bazi yó tuñí ze somot tuilló, yían tuñí zano, zodi se tuáñr page ot zodi se YouTube channel or mazé copyright strike aiyé de gile, fisé añáre hosúri no diyó. En hoiré, ibá haçi félaiye. Endilla bout bái endilla message di, message diyé de, unoré honikka juab no de, unoré beggúnore copyright strike mari ore bon gorí félaiye. 10-12 zonor maijjé YouTube or mazé. Toi e YouTube or mazé zibá niki añáre technical control gorí de, ibáre mari uttó hobicor mazé aññí tor ibáre bak sai, aññí de channel ibá no, ar beggún. Aññí hoiré tor ibár foto di. Foto di baade, toi éilla ar iyá mane hoitó saidde mane añárar bái ainde añáráre support goró, sáñt do, añárar channel ore do, page ore, TikTok ore, account ore zodi se muúmikká zaitó de gile añárattú gom lagibó. Tuáñra like, subscribe goillé tuáñrattú honó tiya no furaibó, buijjó né? Toi mane añárar sáñt, tuáñra sáñt donor mazé tuáñrattú kessú no zar. Mehénnot gulun añára gorír, kucíc gulun añára gorír, tuáñra saiba de feeling or sáñte sáñte. Buijjó né bái? Toi yían hoitó sair. Ar ki hoór tui? Ar báiyor mazé añáttu keda gura gorí, ekku tui hoódde ki hoilé? Zibá beggúne añárar community bútore beggúne Facebook, YouTube, TikTok beggín sola. Faizan Arkan tui mesal tuáñr du hoó, endilla bout account page ókkol asé, ham gorédde Rohingyare zodi empower goríbolla. Te ere bútore tui Faizan Arkaniye ziín gana hoó, gana tulé, film tulé, short film tulé, bout dhoilla dhoilla ham ókkol goríya. Onoráttu, onottú, añáttu zodi Faizan Arkanir ham gom laiggé den hoilé Facebook ottu giya, YouTube ottu añára share gorí fari. Download gorí ore tulón den hoilé ekkeda zibá Faizan Arkanir team asé, team ottu mani gom no lage. Endilla ar technology eddur, añára Rohingya bútore technology eddur gom no de, direct mani Faizan Arkani ttu tuille de gana, film, íba zodi tuáñr ehón hábalaitó mone hoilé technology eddur giya torki no de hísabe añára eddur honó gorí no farir. Toi añára mane zará añárar fan follower asé, ítarare yián nan barir mazé hoitó saiyum de, honnán hoilé Faizan Arkani ttu tuille de jinis, Faizan Arkanir activity zodi onoráttu gom laiggé den dile dekíle onora share goró, subscribe goró, meherbani gorí download gorí ore oinno uggwá platform mazé zen niki ibáye hoiban, logo mazé félai, giya gorí, ekka gorí, edit gorí, meherbani gorí no tuliba, no tuliba buli acá.